Rud é gonna gur TG car? Conas úsáid daoine seo. Níl. Tá mai cá confused. Sure decker. Conas a Dane she say. Telephone from the olden days. Because my daddy told me, because he was born into the olden days. My daddy was. Tá lán Camry ma aig agus an féile aráló caiidú iad a buga mar tá siad ag cur isteachar agus ní lis agam sa céin fágúil siad ma aig gur mágad slán. Conas ní tú ag cur iad a mála? Ní. Bhí daoine ag cain béarla I rán nasa a nó. Slán!